Ер 2020-гӀа шу геттара беркате хиннад ала йиш йолаш да Вежарий-Юрта бахача наха. Моттигерча бахархоша дукха ха денз сатийса вахара аьттонаш Ӏалашдеш латт цу юрта. 12 километр доахал долаш ба цига Ӏобилла керда никъ. Иштта социальни лоархӀам бола объекташ а хьалъеш латт. Кердадоаккх из беррига болх юрташ дегӀайоалаярах йолча федеральни программа гӀолла дӀахьош болга. Вежарий-Юрта хулаш латта хувцамаш гойташ я Мерешканаькъан Адама сюжет. Юрт хьачуваллашехь бӀарг тӀаотт акушерски-фельдшерски пункта. Керда социальни лоархӀам бола объект хьалъяьяьннай, свет, газ, хий хьачудиллад. Карарча хана 15 саг воалл чура белхаш деш къахьегаш. Объекта каьхаташ диллача, уж шу чакхдалалехь юстардаха дезаш да. Эггара дукхагӀа кӀира йисте дала мегаш хиннад тхо, чоанахьара белхаш. ДӀахо кора белхаш да тха. Брусчатка, бордюрный, уже доладаьд оаха, но йисте долаш да, уже Дала аьннадале, цхьан кӀира уж йисте да. 90% болх йисте баьннаб оаха цхьанца. Укхазара 200 метр дӀагаьна ваьлча а гу йиш я болх беш йола техника. Хьалъеш латт 120 бера лаьрхӀа берий беш. Карарча хана 25 говзанча хьалхара этаж чӀоагӀъеш боахк бетонни насоса гӀонца. Балхаш маца чакхдаргда дувца хьалха да. Проектага диллача, гонахьара доазув иштта кийчдаргдолаш да, бераш лаьрхӀа ловзара майдаш Ӏоехка. 120 бера я ер, ши этаж хургья, цокольни этаж я кӀалхара, лакхе ши этаж хургья. ТӀаккха укх шера июнь бетта, 15-гӀча июнь дӀадоладеннад тхо, юха шера 31-гӀча июнь бетта дӀачуле езаш я садик. ТӀаккха хӀанз лохера этажи, первый этажи, хӀанз тахан отчёташ я тхо, бетон йисте доагӀаш я тхо, цхьа этаж я тхо бетон болх бе безаш. ДӀахо да кладка, дӀахо да белхаш хьалъергда оаха укх шера. Дукха ха денз бахархоша къаьстта кхалнаьха дог даьха социальни объект хьалъеш латт. Йовлой Лиза укх юрта ях 84-гӀча шера денз. Ер тайпара хувцамаш укхаза ца хуле дукха ха я йоах кхалсага. Берий беш хьаелларг геттара чӀоагӀа хьежаш хургья из. Со санна дукха мамаш а хургба гӀадбаха, са а ва кӀаьнк, 4 шу даьнна садике ваха везаш. Дукха бераш да укхаза. Из проблема ер йоккха, садик гаьна, укх юрта вообще хинна яц, сона дагадоагӀац укхаза садик последний маца хиннай. ЧӀоагӀа, Даьла раьза хийла шоана, берригаш ноаной раьза хургба чӀоагӀа оаш из хьаеш. Хувцамашта юкъе ба 12 километр доахал дола керда никъи хин станци. Хий ца хилара латкъаш саг вац юртахоех. ДӀадахача шера Вежарий-Юрта хьадийллар культура цӀа а. Берсингова Амнат укх юрта яхаш а, культура цӀен директор а йолаш хилара тара, шоай хьамсара моттиг хувцалуш латташ хилара геттара раьза я. Тха юрта доккха совгӀат да, тахан тха юрта хьаеш латт объекташ, детский садик, ФАП, ДК, школа я тоаеш латташ. Никъ биллаб тхона керда. Со укх юрта хьалкхийна, укх юрта яь я. ХӀанзалца, бакъдар аьлча, укх юрта иштта чӀоагӀа изменени хӀама хиннаяц укхаза, е укх шера дуненахьа чӀоагӀа доккха совгӀат дахьаш денад тхона ер шу. Тха юртарча наха къаьстта совгӀат да аьнна хет сона из хӀара объект хьаеш латт, детский садик, ФАП, из массадарга тхона доккха совгӀат да-кх. Укх юрта хувцамаш хиннад цаӀ мара йоацаш школе а. Фусам совтеш хилара лаьрхӀар из капитально тоае аьнна. Карарча хана къахьегамхой пенаш хьоахаш а, тховнаш деш, плитка Ӏоюллаш боахк. Дешархой укх школа пайда эца аьттув хургба декабрь бутт бовлалехь. Района керте латтачун заместитело иштта хьахьокх дукха функцеш йола воркаут занятеш дӀакхахьара йола спортивни майда. Из хьаелла лаьрхӀа 10 дийнахьа. Вежарий-Юрта истори чу 2020-гӀа шу эггара боккхагӀа лоархӀам болаш да ала йиш я. Укхаза 1000 совгӀа саг вах. Керда социальни объекташ хьаелар совдаргда балха моттигай таьрахьа. Мерешканаькъан Адам, Белкиев Асхьаб, «Керда хоамаш».